Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu, jamaah yang saya muliakan, utamanya kepada tuan-tuan guru, tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus orang tua kita, Haji Saini, yang alhamdulillah dapat hadir bersama kita, dan yang saya muliakan akhi fillah Al Ustadz Sandi dari Banjarmasin yang senantiasa mendampingi saya sejak keberangkatan dari Jambi, 12 hari 12 malam di Banjarmasin sampai ke Palangkaraya, 30 tempat lebih kurang, tidak pernah memisahi saya. 10 kali berganti hotel. Cuman kenapa beliau mengantar lagi? Karena puas saya singgung di Banjarmasin. Ujar ulun, biasanya guru ai, kalau datang diambili, bulik kada diatar, itu bidan beranak. Rupanya beliau cerdas, bertanggung jawab, makanya harus mengantar, bahkan sampai ke Tembilahan. Fa insya Allah hari Jumat ulun suruh bulik. Ngalih maharagu. Jadi bulik aja lagi. Kasian anak di sana, katanya menelpon tarus. Yang sama-sama kita hormati dan terima kasih. Terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan kepada saya guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa yang sangat agung, peristiwa diperjalankan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan, kemudian pada akhirnya menjemput perintah salat lima waktu yang asalnya 50 waktu. Cuman sebelum turun ke alam dunia, Nabi bertemu dengan Nabi Musa. Nabi Musa alaihissalam bertanya, "Apa yang Allah perintahkan kepada engkau dan umat engkau?" Ujar Nabi, "Sembahyang 50 waktu." Ujar Nabi Musa, "Kada sanggup, minta kurang. Fa inna ummataka la tutiqu zalika." Maka sesungguhnya umat engkau kada mampu. Nabi sependapat haja dengan Nabi Musa, tapi Nabi kada mau langsung menghadap Allah minta kurang. Karena ada malaikat Jibril bersama Nabi. Nabi minta pendapat terlebih dahulu. Ini isyarat kepada kita, Hidup kita harus belajar dari peristiwa Isra wal Mi'raj. Belajarlah menghargai orang, minta pendapat dengan orang, walaupun kita hibat. Siapa yang dapat maimbangi Nabi? Mana ada. Nabi itu paling hibat, paling bujur pendapat Nabi. Karena Nabi tidak berkata kecuali itu wahyu dari Allah. Nabi dibimbing, dijaga, maksum. Tapi Nabi tetap menghormati, menghargai orang lain. Nabi itu hatta hawaijil baiti musyawarah. Nabi itu sehingga kepentingan di rumah tangga berunding. Karena kalau kada berunding di rumah tangga, nanti terjadi kesalahan. Ada kisah orang laki bini. Nang laki gawian motong karit. Nang bini betatapas ke tapi sungai. Rupa nang laki tulak motong karit sesubuhan. Sepida ditinggal di muhara jalan. Motong karit ke hujung kabun. Ada pemuda nang tanggung macal. Kada jua macal tanggung, maantara. Tetamu sepida, cuntannya tapi kada dihabisakannya. Bannya sepida nang hadapan tu dipaculnya, bawanya bulik. Sisanya gantungnya ke pohon karit. Nang tuha ni bulik mana kakauran cari sepida, ai ujar sidin. Iingatanku di sini sepidaku, kenapa hilang? Tuhuk sidin bapikir, iya ai di sini, tapi hilang. Carii sidin, alhamdulillah ada tagantung di pohon karit. Tapi bannya hilang sebelah. Ujar sidin, ayuha, alhamdulillah ya Allah. Kau kirimkan maling yang cukup pengertian. Bacucuntan kada dihabisakannya. Masih ditinggali hagin aku turunakan sidin. Handak dinaiki bannya di atas sebelah. Tapaksa dipikul. Ayuha sapida aja kita bagagantian. Tulakannya ikam mikul aku, bulikannya aku mikul ikam. Sampai ke rumah bini pulang kada ada di rumah. Rupanya nang bini batatapas pakaian di tepi sungai. Sakalinya kada lawas bulik bajujung bakul tatapasan. Bunil hilang sebelah. Ai jar nang laki, mana bunilmu sebelah umanya? Ujar nang bini, tagugur takait di sungai. Ai jar nang bini, kemana ban sepida pian sebelah? Hilang jua. Nah jar nang bini, kita ni senasib dan sependeritaan. Mungkin waktu menikah saking bahagianya berjanji siap hidup bahagia bersama, menderita bersama, imbah am taimbai. Makanya kita ni kaya apa ja bahagianya, berjanjilah siap bahagia bersama, menderita jangan ada. Amun ada bagagantian, amun taimbai ngalih, pas bini sakit parut handak beranak, laki sakit hintuhut, siapa mamilih bidan? Makanya bagus bagagantian, makan tengah hari sama bapikir. Pikir nang bini, maras lakiku motong karit, mun kada basapida bajalan urangnya ni pinda manggah pulang. Baik aku mangalah haja nang bini, bunil nang sebelah ni kujual ha ka pasar, duitnya tukarakan ban sapida sebelah. Maraha ulun kada babunil, asal laki ban sapida dua belah. Rupanya nang laki kaitu jua. Jar nang laki, maras biniku bunil sebelahannya. Napa pulang jurang tetangga di sebelah, maka bini urang tu bunil sebelahannya. Baik aku mangalah haja nang laki, ban sapida nang sebelah ni kujual ka pasar, duitnya tukarakan ka bunil bini sebelah. Tapi kada berunding. Sama baik tujuan, isuk tulakan ka pasar. Nang bini babungkus bunil, nang laki basahan sapida. Nang laki jual ban sapida, tukar bunil sebelah. Nang bini jual bunil, tukar ban sapida sebelah. Bulik ke rumah kiting-kitingan sebelah surang pulang. Makanya Nabi melajari berunding, kita berunding. Kalau kita selalu minta pendapat orang lain, tanda orang kada sombong. Karena penyakit sombong tu berbahaya. Walaupun hibat, kalau sombong berbahaya. Makanya iblis tu kurang apa? Iblis tu baamal 800.000 tahun. Beisi murid malaikat. Kita siapa ada nang beisi murid malaikat? Paling ada murid buntat. Ih, kadang masuk, kadang kada. Senunuhan masuk guring sekalinya. Tawaf di Baitil Ma'mur tu 40 tahun berturut-turut. Kita mana sanggup tawaf 40 tahun, sehari jadi tawaf kada sanggup. Dusah ke Makkah, surau ni jadi kulilingi dari pagi jam 6 sampai patang jam 6, insyaallah isuk keluar Quran. ada urang gila hanyar. Mana sanggup kita? Kurang apa? Tapi karena sombong, makanya keluar dari surga. Nang sudah di surga keluar. Apalagi kita nang belum masuk surga. Jangan coba-coba sombong. Ini hanyar sedikit hibat sudah agak begaya. Kemarin patuhan kita. Sakali sudah hibat, kada patuh lagi. Nda kaya kada melihat lagi di kita. Nah, itu agak sombong, kita kada boleh sombong. Orang sombong tu kada menyadari bahwa asal kejadian kita ni dari mana. Kita ni kan dari tempat nang hina. Makanya kalau kita keluar kan penuh dengan kotoran. Karena kita berdiam di tempat kotoran. Setelah kita keluar, penuh dengan kotoran. Kena bila kita mati, masuk ke lubang kotoran pulang. Mana ada nang kada kotor. Amun di sebelah mayat hanyar seminggu meninggal, kita masuk ke situ pulang. Najis tu. Makanya tanah kuburan nang hanyar ninggal tu, tu najis tu. Maka karena kita keluar dari yang kotor, kaina bila kembali ke tempat nang kotor, maka apa haja nang kita makan keluarnya pasti kotor. Kaya apa haja bungasnya. Makan ubi kayu bagus, sakalinya takantut, mana bagus lagi baunya. Makan durian maninggur bau arum, hadang inya bakantut. Walaupun bungas, hadang bau tapai buruk ha kantut. Nah, taliur pulang, kana bantal, karing, 2 mitir kaciuman baunya, manjulujuk parut mancium. Kita ni minta maaf lah. Mahal liur walit pada liur kita. Liur walit 17 juta sekilo, liur kita sepikul kada laku. Handak sombong, nang apa disombongakan? Makanya belajar kita menghargai urang. Satu. Lalu apa hikmahnya? Kita mengenang kembali peristiwa yang sangat luar biasa, yang tidak terjangkau oleh akal pikir kita, kecuali dengan keimanan, kepercayaan, dengan kekuasaan Allah. Hikmah nang kita harapkan agar iman kita dipelihara oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kata sahabat Utsman radhiyallahu an, "Innal mu'min, innal mu'mina fi sittati anwa minal khauf." Sesungguhnya kita orang mukmin terhadap enam macam perkara harus ada merasa takut. Yang pertama, min qibalillahi ta'ala ayya'khuza imanahu. Terhadap Allah, kita ada merasa takut kalau-kalau iman kita diambil Allah. Maka selalu berdoa, "Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah." Maka orang-orang hebat itu sedetik pun hatinya kada mau lupa Allah. Makanya orang hebat, orang alim, orang soleh, sekalipun sugih, laisat minad dunia. Inya kada termasuk dunia, karena inya hanya ingat Allah. Ada di Jawa Timur kiai besar, sugih, mobil mewah, rumah bagus, ada yang prokdes. Apa katanya tuan guru jua, hidup kada menunjukkan kesederhanaan. Orang pang tuan guru tu contohkanlah hidup yang sederhana. Ini ku mewah banget. Aturannya tuan guru jangan begitu. Kenampakan nian hubut dunia, seakan-akan kan begitu. Mendengar kiai itu. Kada sarik kada sidin. Suruh din bepikir surang. Panggil sidin. Ujar sidin, hari ini ikam umpat aku naik mobil nang mewah nih. Tapi ada tugas. Ikam, jar sidin, ingkutiakan cawanku nang bisi banyu nih. Jangan sampai telimbak. Maka panuh. Nang naik mobil, kaya apa kada telimbak? Maka supir kaja bilang bebungulan banget. Menjejak gas kada bepadah. Apa kada tejungkang ke belakang? Marem bakajut, tasungkam ke hadapan. Tikungan di gasnya, napa kada tasinggul-singgul kita? Nang dijaga banyu. Jangan telimbak. Bejam-jam baru baampih. Bamandak, kiai tanya. Ujar kiai, nyaman lah naik mobilku nang mewah? Ujar sidin, kaya apa nyaman? Aku sibuk menjagakan banyu pian jangan terbalik, kaya apa nyaman? Aku maitih haja kada, kaya apa indahnya pemandangan kada sawat, kaya apa nikmat di mobil kada sawat. Kenapa? Perhatianku hanya terpandang kepada banyu. Nah, jar sidin. Itu tu aku tu, jar sidin tu. Aku kada sawat menikmati dunia karena hatiku hanya ada Allah. Dada nang lain, dada. Maka hanya Allah nang ada di hatinya. Ngintu gin kada menjamin balum husnul khatimah. Makanya ada kiai beisi burung. Kiai itu sebagian ada nang beingun burung. Di Jawa, Pekalongan pun ada nang beisi burung kiai. Daerah Jawa Timur ulun betamu, ulun itungi keranjang burungnya empat. Majaku banyak banget burung guru nih. Di kampung kami ada urang beingun burung banyak jua. Cuman gayanya lain. Kalau guru beingun burung, pepagian dilatih bezikir. Kalau kampung kami, beburung tu pepagian beingun burung katutut. Pepagian dilatih bekuraak, katik katutut tu, kada bebaju, kada betapih nih kan. Tut katutut tut, a aja mangatik. Sakali manggulung tapih. Tut katutut tut, a aja gulung pulang tapih. Akhirnya kada jauh bida wan burung nang di kurungan tu. Ada nang lalu, ada nang lalu. Panjang kisahnya jadi am. Sekalinya kiai ini handak tulak, tulak pengajian. Ujar kiai, santri, tulung jagaakan burungku sampai waktu makan, biri makani. Rupanya santri ni imbah mambiri makani burung tadi kada ingat mangunci lawangnya. Lalu lawang kurungan burung tu kada bakunci. Kiai datang, kucing masuk. Begitu kucing masuk ke dalam kurungan tadi, kiai jamba kucing tu, tadahulu kucing manjamba burung tu. Sakali dijamba burung, ngak ja burung tu, mati. Kucing maigut. Manangis guru, sadih. Baminggu-minggu kada karuan maajar, ungut-ungut sadih. Aduh, jar santri, gawat kita ni. Gara-gara kita, kiai kematian burung, lalu dia sadih. Kada beselera lagi. Kaya sadih tarus. Akhirnya santri mangumpulkan kakawanan. Ujar santri, tidak ada jalan lain, kita harus sumbangan. Kumpulakan duit. Hagin manukar burung nang bisa bacakap. Hagin mangganti burung guru tuh. Kapan perlu burung guru bisa bazikir, cariakan burung nang bisa ceramah. Nah, jadi mun guru bahalangan, burung tadi ceramah. Mana ada, saking handak babuat baik tadi. Dapat ai burung nang bisa bacakap. Antar ke rumah kiai, Pak Kiai minta maaf, kami mewakili semua santri. Ini burung mengganti burung sampian. Karena sampian sadih mati burung. Ujar kiai, siapa nang sadih aku mati burung? Aku bukan sadih matinya. Aku yang sadih tu, jar sidin, burungku setiap hari berzikir. Tapi kenapa akhir hayatnya ngak langsung mati? Itu nang kutakutan, jar sidin, kita hari-hari berzikir. Kalau-kalau nanti pas handak mati, sakarat maut, ngak, mati. Ada nang handak mati, buka aja. Buka. Rupanya tebayang kalutuk. Nah, tukang kuncang kalalambatan membuka. Nah, kan su'ul khatimah namanya. Itu nang ditakutani. Makanya kita kada boleh merasa aman. Kalau-kalau iman ni diambil Allah, wal iyadzubillah min zalik. Apa penyebabnya? Kata Imam Abu Hanifah, tiga macam penyebabnya. Nang pertama, karena tidak bersyukur dapat nikmat iman wal Islam. Mestinya kita bersyukur aja hidup nih. Karena kita orang beriman. Kita tahu tidak ada satu kejadian terjadi nang di luar kehendak Allah. Dada. Tidak ada orang nang hebat dapat menembus pagar takdir Allah. Siapa yang sanggup? Mana bisa? Ndak bisa. Maka apa nang terjadi, pandang di balik itu ada Allah berkehendak. Maka hidup jangan mengeluh, bersyukur aja. Dijadikan Allah kita sugih, alhamdulillah. Kada sugih, nasib lah. Nah, diapakan? Jangan pati kita mengeluh. Lagian sugih susah, sama haja jua, pemakan kada jauh bida kada. Urang sugih, urang susah, minum secawan, nang sugih secawan ai jua. Cuman bida ai banyunya. Nang susah banyu putih, nang sugih tih telur. Besok ada mai pulang dah. Nah, ini bisa dibawa Haji Iwan esok ke sana nih. Orang susah makan sepiring, nang sugih sepiring ai jua. Mana ada sejarahnya orang susah makan sepiring nang sugih sebaskom, dada. Orang susah tulak ke undangan, kupiah sebuting. Ini kan nang hadir ini kan ada nang susah, ada nang sugih. Nang sugih suting ai jua. Mana ada sejarahnya orang susah tulak ke undangan kupiah suting, nang sugih betumpang tujuh. Ngitu bukan orang sugih, ngitu orang bebungulan. Maka itu untuk apa kita mengeluh? Tapi kita selalu berdoa. Berdoa kita minta rezeki yang banyak, berdoa. Tapi dapat situ ni diapakan? Kita ni mun kada rezeki kita, nang dihadapi kada tamakan. Ulun sudah survei selalu bicara. Ulun ni maurus handak menempatkan kiai acara haulan Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu an. Pakai mobil, ulun nang nyupir, pakai mobil Innova hitam halam nang ulun jual tuh. Jadi sekalinya kawan betiga. Nah, sudah kawan betiga tadi, baempat ulun. Ketengah harian, karena runding lawas. Jar kawan ulun, makanan dulu kita di rumah makan. Kan kada sengaja pang tulak tuh. Haharai duit, ada duit 280.000 di kantong. Iyalah, makanan. Kupikir cukup ai baempat nih. Ulun tadi mengira kawan ni makan lebih kurang ulun aja. Apabila ikan, lauknya ikan tu pang. Kada bisa menyebelah kahundang galah begitu. Sakalinya sudah dudukan baempat. Kawan nang seikung nelipon kawannya pulang. Datang betiga, nah ham, jaku betujuh ham. Dihidangkan makanan. Ikan senangin tu nang besanga, nang panas tu, nyeberang piring. Seberang sana buntutnya, seberang sini kepalanya. Hayam kampung nang besanga, nang panas tu. Kemudian hundang galah nang besisingut, nang besatang tu. Dalam hati ulun, mudahan nya kada melihat di hundang galah. Sakalinya hanyar mangaut nasi, cap, jaka ikan senangin nang ganal tadi. Waduh, jaku 50.000. Kuhitung tarus. Aku belum lagi makan. Cap ke daging, 20.000. Sakalinya hundang galah dihabisakannya, nyaman maitung ja. Pikir hati maitung nyaman, duit kawan ni ganang kaya apa nasibnya. Terpaksa ulun makan jingkol. Jadi jaka Ustadz Abu Amar yang sikong. Ngapa Ustadz kada nang ini? Jaku kada biasa. Nyaman jingkol. Bukan masalah nyaman jingkol, ni duit kawan nih kaya apa. Sakalinya sudah habis, jelas kada cukup dah. Duit tu kada cukup. Tapi gaya jangan kelihatan. Kita ni kaya apa haja, jangan ketahuan pada kada beduit. Ha, gaya, gaya beduit masih. Sakalinya datang pulang baempat. Ada satu anggota dewan, tukih kelapa. Langsung ku begabung, jangan gabung sini makanan. Begabunglah 11 orang. Pikir hati, telanjur basah, benyelam sekalian ni lagi. Masih jua kada cukup duit, kekaruan sedikit. Ha? Sakali sudah makanan, kupanggil, itung jaku. Kata Haji Asa, anggota dewan, jangan Ustadz ja. Kada usah jaku, itung, itung. Biar aku bayari. Jangan Ustadz ja. Kada jaku, biar aku bayari. Jangan mau diitung ja. Dalam hatiku, siapa yang bungol? Gaya cuman, siapa yang handak bayari? Duit kada cukup. Tiga kali tiga sama dengan sembilan. Gaya tak gaya, sing penting penampilan. Dibayariakannya, bujur menyesal ulun. Jaka tahu dibayari, ulun mengguhit bedahulu. Itulah namanya rezeki tadi. Nah, kenapa kita kada bersyukur? Syukur aja jingkol tu. Kenapa? Jingkol rezeki kita, bukan senangin. Jadi hidup ni nyaman bersyukur aja, nyaman hidup. Dapat anak gagah, bungas, alhamdulillah. Sekali lahir anak, ya Allah, rupa kaya sabut berendam. Maraha, kada masalah. Kebahagiaan kada dijamin gagah atau kada. Banyak orang gagah, hidupnya kada pati bahagia. Tetamu aku masih bujangan. Asa kawin kada belum. Nang rupa kaya sabut berendam tadi, empat anak dah. Aduh, jaku meleset nih. Nah, kan? Betul. Dah, ulun ni bercakap apa adanya. Survei membuktikan. Makanya kada perlu kita mengeluh hidup. Handak gagah, handak kada, kada masalah. Lah, orang gagah kada menjamin dapat bini bungas. Orang bungas gin kada menjamin dapat bini gagah. Tapi ada lah jua nang gagah dapat bini bungas, contohnya aku. Saya nih sampai ke Banjarmasin orang bilang mirip Afgan. Ha, apalagi. Bukan orang Tembilahan aja bilang. Orang sana gin. Sampai ulun ni kada sadar kalau ulun ni gagah, kada sadar. Sakali beceramin dasar gagah jua rupanya. Lagian, orang bisi bini bungas kada jamin jua lebih bahagia daripada bisi bini nang kada bungas, kada menjamin. Makanya kita ini hidup santai saja, santai. Artinya, syukuri apa nang ada. Jangan pati banyak mengeluh. Dijulungi hujan, alhamdulillah, urang baiman kaitu. Memandang siapa nang julungi hujan. Dapat rezeki 5.000, alhamdulillah. Mandang siapa yang julung tuh. Kita kalau nang manjulungi kita orang nang kita kasihi, orang nang kita idolakan, walaupun sapu tangan nang dijulunginya, bah, sayangi bangat tuh. Cium mencium ke sapu tangan tuh. Kenapa? Karena yang menjulung tuh orang yang kita cintai. Siapa yang memberi kita? Allah. Kita meletakkan di hati ini Allah. Karena kita meletakkan Allah ada di hati kita, apa nang dijulungnya tersenyum. Makanya Allah mewahyukan kepada nabinya Bani Israel. Allah sampaikan, sampaikan kepada umatmu, kalau umatmu menanam padi, buahnya semua hampa, wajib bersyukur. Ujar nabinya Bani Israel, "Ya Rabb, bagaimana umat kami handak bersyukur? Buahnya hampa berataan. Cakanya ada nang beisi kah segantang, hampa 10 kaleng masih ada nang disyukuri. Barang hampa semua." Lalu Allah jawab, "Dia bersyukur karena aku masih ingat awan inya." Kalau Allah kada mengingat kita, mana tumbuh padi itu? Kita tanam tumbuh, sudah tumbuh hampa pulang. Sekalinya cari kada beisi pulang sekalipun. Kenapa? Karena yang ngasih buah Allah sekalipun hampa. Maka sedikit kita syukuri, banyak pun kita syukuri. Kalau kada bersyukur, kita ni sudah tahu semuanya daripada Allah. Kita kada terima dengan takdir, dikhawatirkan mati kada husnul khatimah. Jadi kita rida haja dengan takdir ni. Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an dalam kitab Risalatul Muawanah bicara masalah takdir, ular ganal nang bawisa gugur di hadapan sidin. Berteriak jemaah larian, sidin kada. Memang kalau bicara takdir ni selalu ada ujian. Ulun kemarin bicara takdir, soalnya Honda ditumbur urang. Honda parkir tumbur urang, pacah akapnya. Lalu dibilang, "Wah, Ustaz," katanya, "minta maaf, Honda tatumbur." Jaku maraha, "Kada masalah, kada masalah." Lalu di hati sing sarikan, Honda hanyar, Honda Scoopy pulang tu nah hanyar. Bicara takdir pulang. Sandalku pulang hilang. Sandal Mirado nang 400.000 tu hilang. Baganti urang pulang harga 150. Bicara takdir, hilang pulang. Munyak aku basandal capal. Makanya malam ni aku wani bicara takdir. Handak hilang, hilang lah situ. Apabila hilang, paksa haja Dul manggantiakan. Pokoknya ganti nang mahal, Mirado. Kada aku tahu. Aku berdoa aja, mudahan hilang sandal aku tu. Jadi nyaman panitia gantiakan, lumayan. Maka malam ni saya berani bicara takdir. Sakalinya gugur ular ganal. Melangak ular tu, Tuan Syekh kada bergerak. Kenapa kada bergerak? Sidin percaya dengan takdir Allah. Kita percaya ai jua, cuman praktik kada wani. Siapa nang kada percaya? Percaya kita dengan janji Allah. "La in syakartum la azidannakum." Apabila kita syukuri nikmat, pasti ditambah. Bawakaf ha, tambah. Bersedekah ha, pasti tambah. Yakin kita dengan hadis Nabi, "La yu'tihi asyukra illa waqad a'adda lahu az-ziyadah." Tidak dititipi Allah sifat syukur di hati hamba kecuali ditambah. Yakin kita dengan doa malaikat, "Allahumma a'ti mumfikan khalafa." Ya Allah, berikan ganti nang lebih baik kepada orang nang nyumbangkan harta untuk kebaikan. Yakin ai. Tapi kada wani kita nyumbangkan banyak, kada wani. Mencari duit pacah jua. Hari Jumahat lalu cilingan, hahar begamat. Inya mangantok pang. Asa duit 2.000. Masuk ai ke dalam cilingan. Sakali handak bebilanja, cari ada duit 2.000. Nah, berarti nang 50.000 masuk ke sini. Paksa babulik pulang ke masigit. Kaum jadi lah duit 50-an nang saf pertama. Ada ai, hurupi aja nang 2.000. PHP namanya, pemberi harapan palsu. Ada orang yang datang malam ni. Apabila cilingan liwat, mesti mahahar duit haloi. Padahal ngintu tu harta kita. Tapi kita kada berani. Percaya, tapi kada wani. Tuan Syekh percaya, tapi berani. Tapi cucuk. Amalnya mantap. Mun kita kan amal kada. Kalau Tuan Syekh tu baibadah malam 40 tahun, wudu isya sampai ke subuh kada batal. Kita hingkat ai, tapi sembahyang subuh jam 4. Tarik isya bisa. Sidin mengkhatamkan Al-Quran, wajar wani mahadangi. Amun kita ular ganal menuju ke kita kada bukah, itu ketinggian ilmu daripada amal. Apalagi tetamu ular sambur bulik ni melangaknya, surungi batis. Napa surungi batis? Patoknya, patoknya kada-kada. Itu bukan tawakal, itu bebungulan. Jelas ular sambur melangak, kenapa disurungi batis? Itu ketinggian ilmu pada amal. Melayap ular tu masuk ke lengan baju, melayap di baju kada bergerak sidin. Karena sidin percaya dengan takdir dan wani praktik. Keluar bukah ular tuh. Kita jangankan ular, tabuan, ulun sembahyang masbuk di kampung. Kampung orang. Masbuk, lalu tahiyat akhir. Melabuk tabuan gugur, maka lamak tabuannya. Rupanya di kampung ni lamak-lamak tabuannya, ganal pada ibu tangan nih, panjang pulang. Jaku, ngini menyangat menggiringi awak ngini. Maka begitu gugur ulun tahiyat akhir dah. Melayap menuju ke ulun pulang tuh. Banyak kekanakan halus-halus sudah imbah sembahyang. Kehandakan ulun tadi kekanak nih lah manguirakan. Karena kan ini tuan guru masalahnya. Inya umpat belajar kekanakan tuh. Sekalinya kada serius lalu, apa jar kekanakan? Hayu, hayu. Aduh, aku bilang kanting parut menahan nih, jangan sampai itu. Kita percaya, tapi kada berani prakteknya. Jadi kita nih apa nang terjadi, serahkan dengan Allah. Yang penting kita bersyukur aja hidup. Nang kedua, kenapa iman diambil Allah? Karena kada pernah takut mati. Mestinya kita ni ada merasa takutan mati. Kita naik pesawat sing takutanan. Ulun naik pesawat bulikannya karena delay, ulun dipasani dah. Ustaz, kalau terbang ke Banjarmasin atau bulikannya jangan ngambil patang. Jangan kepatangan karena daerah timur-timur tu cuacanya kurang baik. Cuman sekalinya delay pulang 2 jam. Taungut aku, apa pikir hati, mahadang umurku ka 2 jam lagi ngini nih. Jadi macam-macam ya curiganya karena takutan. Maka hari muru kada baampihan. Hujan satumat tarang, muru pulang. Naik pesawat, maka sejam setengah cuacanya kada pati baik, sing takutanan. Takutannya selamat kada, selamat kada. Di alam kubur mestinya lebih takutan. Kalau di pesawat kita takutan, ada masih pilotnya. Pilot nang bertanggung jawab. Ada mesinnya, di kuburan siapa pilotnya? Mana ada bapilot di kuburan ngintu? Awak begana di kuburan. Selamat kada, selamat kada. Kata Imam Syafi'i, amalan di kuburan tu, pertama, waktu hidup jangan katuju nyambati keburukan orang. Allah murka dengan hambanya sesedikit-sedikit qal qil. Apabila berkata, ujar urang. Cakap urang tarus dibawanya. Amun boleh kita menceritakan ujar urang, tapi nang baik. Makanya kita jangan menceritakan orang kecuali kebaikannya, selamat tuh. Kalau kada sanggup menceritakan kebaikannya, au liyasmut, berdiam aja. Jangan bercakap, itu lebih selamat. Karena kadang-kadang nang dicakapkan tu cakap betul. Inya amun urang bekirim pasan bisa belebih. Amun urang bekirim duit bisa bekurang. Hitung-hitung duit rokok. Tapi kalau pasan bisa tu. Anu, sampaiakan nu acil lah, jaku kada kawa tulak. Awak kada pati nyaman. Sampaiakannya ai. Anu, jarnya, bepasan cil ai kada kawa tulak, ujarnya awak kada pati nyaman, tapi mun kulihat ja cil ai gagah ai. Nah, kan betambah kan. Tambahannya inya nang apa haja mun dibumbui itu nyaman. Hulu parang tu gin digulai nyaman. Kuahnya, mun hulunya tetap ai kada nyaman. Nang apa haja kalau dibumbui itu nyaman. Cerita tu kenapa maka rami? Karena dibumbui. Apalagi nang membawa cerita tu kada katujuan urang tuh. Wow, makin rami lagi tuh. Langkap tuh, ada masakunya, ada asamnya, ada ikan bilisnya, langkap tuh, lamak lah pokoknya. Makanya kita jangan pati nyambati urang. Kata kiai nang dari Jawa Timur kemarin, orang nang katuju nyambati urang tu kebanyakannya lalakian. Kada semunyaan pang. Mun bibinian dasar bawaannya. Ujar sidin, gatal muntung kita ni nyambati urang. Mana buktinya kita ni banyak nyambati urang? Ujar Nabi, "Inna aksaran nas zunuban yaumal qiyamah aksaruhum kalaman fima la ya'nih." Nabi bilang, nang paling banyak disiksa hari kiamat taliwat banyak cakap. Taliwat cakap banyak, nang kadada paidahnya, tapi malah menceritakan aib urang. Kalau bisa menahan, insya Allah di alam kubur nyaman. Maunya kita ni ingat mati. Dalam kitab Tanwirul Qulub, kalau kita ingat mati, ukrima bisalasati asya, nanti kita dimuliakan Allah tiga macam perkara. Pertama, ta'jilut taubah. Kita bersegera memperbaiki diri, memperbanyak amal ibadah kepada Allah. Kalau kita ingat. Tapi kalau lupa, at-ta'jil bit taubah, menunda-nunda. Kaina, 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 makanya gagal. Kata almarhumlah Gus Dur, kenapa kita ni selalu gagal? Karena selalu menunda-nunda, melambat-lambatkan. Tiga pertanyaan, satu jawaban. Ujar sidin, kenapa sebabnya gigi sawat sakit? Satu. Kenapa rumput di hadapan rumah sampai tinggi? Kenapa maka bini sawat betianan? Kesalahannya karena terlambat, belambat-lambat mencabut. Coba ancapi mencabut. Kada terjadi, ancapi ha. Kita ni selalu menunda-nunda itu, makanya bermasalah. Coba gigi itu ancapi dicabut, kaya pang sakit. Rumput di hadapan tu cabut, kada sakit kada? Nang katiga, kada wani nyambat. Kan menunda nang gagal tu. Makanya kita ni ingat mati, kada mau menunda-nunda berbuat kebaikan. Satu. Yang kedua, wa qana'atul qalbi, hati menerima apa adanya. Coba lihat kucing tu, pasrah inya. Nangapa haja dijulungi urang, makannya. Inya tuhuk mahadang pilit-pilit matanya, ngiau nya, inta oi, jarnya. Sakali dihabisakannya dagingnya, tatinggal tulangnya, timbainya ka dinding, tajujurang bak kucing mangapung. Sudah dapat, langsung dimakannya, ngiau ja, terima kasih. Antara dua lah, mun kada ngiau, pamalarnya. Cuman kita kada ngarti. Tapi hibatnya, tulangnya tu dimakannya. Padahal nyaman sapang tulangnya. Nyaman kada tulang tu. Mun kada percaya, boleh cubakan bulik kena. Makan tulang tu. Mun kada katulangan. Tapi inya tetap bersyukur. Tulang pun bersyukur ha. Padi hampa pun harus bersyukur. Kenapa bersyukur? Karena Allah masih ingat. Kucing kenapa bersyukur dikasih tulang? Karena kucing sadar majikan masih ingat wan inya. Jaka kada ingat wan kucing, buangnya ke tanah. Berarti kucing tu bersyukur karena inya ingat. Kanaah kucing tu. Nangapa haja dijulungi, ayu ha. Cuman kucing ni berunding nya bedua, laki bini di higa tanggui. Hingut-hingutnya ada sinangin bersanga dalam tanggui, cuman jar kucing kaya apa cara membuka. Nang laki nyurung betis tangan, kuitnya nang bini besusup. Dapatnya maambil. Nah, cuman sudah dapat berebut, kedengaran ampunnya. Ambil ampunnya sesapu lidi, hambatnya burit kucing tu. Ampat kali kucing melacung, tiga kali takamih, senangin maka takipai. Aduh, jar kucing, nasib, nasib. Senangin luput, burit kana catuk, awak takamih tiga kali. Tapi kucing kada marahnya, kada marah. Paling setengah jam datang ai pulang bacangul. Tapi inya kada langsung masuk, kada, bagana muha lawang lo. Itihi ka kita. Ngiau, jar. Boleh masuk, jarnya. Apabila kita ambil sesapu pulang, bukah ai inya pulang. Mun kita beranai, begamat inya. Ya, bengiau pulang. Ngiau, minta maaf, jarnya. Han, marasnya kucing. Apabila diambil sapu, melacung pulangnya. Kenapa kucing tu maka kanaah? Ujar guru kami, karena kucing tu kanaah, inya pernah bercita-cita, tapi tabulik ka kucing pulang. Kucing tu bejalan dari pagi sampai handak naik ka gunung, betetangah harian kada sampai-sampai belum. Sakalinya liwat burung tarabang mancipur sampai ka gunung. Mahija kucing nyamannya jadi burung. Sakali betungkas tarabang sampai ka gunung, berdoa kucing, "Ya Allah, jadikan aku burung, nyaman pang tarabang sakali betungkas sampai ka gunung." Karena cerita jadi, karena mun kada jadi, kada jadi becerita aku. Pokoknya jadi burung. Sudah jadi burung, tarabang taluat laju, tatumbur gunung, gugur, tagulung, sakit. Tapikir kucing, "Ya Allah, kada nyaman jadi burung, ya Allah. Tatumbur gunung, tagulung, nyaman jadi gunung ha ditumbur kada begerak. Cuba pang, ya Allah, jadikan aku gunung." Jadikan Allah gunung. Sakalinya turun banjir, lamas gunung. Mahija kucing kada nyaman jadi gunung, lamas, ya Allah. Nyaman jadi banyu ha maulah lamas surang. Jadikan aku banyu. Sudah dijadikan Allah banyu, sakalinya liwat sapi dua tiga langkah tabihira. Maka sapi nang behira, sakali behira semangkok banyaknya. Itu kalau dicampur ka hagin nang masak randang daging, cocok banget tuh, mirip banget. Berdoa, "Ya Allah, jadikan aku sapi," nyaman mahirai urang. Jadikan Allah sapi, sakali diikat pulang leher sampai ke hidung. Ma jar nang sapi, kada nyaman aku jadi sapi, bilang wahin tarus, mun ka hidung cucukannya. Minta, "Ya Allah, jadikan aku tali," nyaman maikat gulu urang. Jadikan Allah tali, sakalinya siang malam kana igut tikus. Ya Allah, kada nyaman jadi tali, ya Allah, kana igut tikus, nyaman jadi tikus ha maiguti urang. Jadikan aku tikus, ya Allah. Jadikan Allah tikus, sakalinya siang malam kana kapung kucing. Ya Allah, bulikakan pulang ka kucing biasa. Makanya kucing tu bulik pulang, makanya kena ahnya. Sukur tarus hidup, nang panting jar kucing makan nyaman, guring nyaman. Makanya kucing tu handak guring nyaman tarusnya, nya bersyukur tarus. Tapi kalau kada ingat mati, adamu ridha bil kafaf. Ketiadaan merasa puas dengan kehidupan nang sudah cukup. Kita ni dibanding orang-orang tuha kita bahari, jauh lebih nyaman kita ni. Han, kami tapisah dengan keluarga di Medan. Di Medan, daerah Lubuk Pakam, Perbaungan. Nini kami baanam baading. Nini kami nang bibini itu pembungsunya. Berarti lima baading tatinggal di Perbaungan, Lubuk Pakam tu. Marantau musim Jepang ka Kuala Tungkal. Putus keluarga. Handak babulik pulang ka Medan kada kawa lagi. Kami pun dulu cucu-cucunya handak ka sana, baduit kadada. Kami puas makan nasi babagi piring, caka hibak piringnya. Sikit jua ikan karing tu diribit-ribit. Rumah hatap daun, dinding daun. Bila humap, kami lubangi sedikit, hanyar batingoi, masukan angin kacipusan, kaya kipas angin. Lawang ni bukan papan. Daun nipah tu disambit, gapit awan buluh. Kadang kada basunduk kada malam. Lagi napang disunduk jua. Ada kucing bakarat tatumbur bungkas lawang tu. Tapi napang dicuntan maling jua, biar nang cacahan acan ha samangkok. Tarai hirup, mau sakit parut isuk. Nyaman hidup bahari. Jadi kada kawa bakunjung, kada kawa. Kita sekarang ni nyaman. Handak bahubungan, bacakap liwat HP bisa. Mun dahulu ngirim surat belum tentu sampai. Handak ke sana, kabila sampainya. Mun wahini tinggal naik bot pancung, tarabang di atas laut, 2 jam jua sampai. Mun bahari urang basangu, badayung perahu, ngalihnya mencari keluarga. Tapi kita kadang-kadang masih merasa kurang puas. Makanya kalau kita ingat mati, kita selalu menerima apa nang ada. Nang ketiga, kalau ingat mati, wan nasyatul ibadah. Wan nasyatul ibadah, nanti dia kuat beribadah. Tapi kalau lupa mati, dia at-takasul fil ibadah, kurang beribadah. Nang ketiga, nang ketiga, penyebab nang dikhawatirkan matinya tidak husnul khatimah karena suka menzalimi orang, suka menganiaya orang. Makanya kita kada boleh menganiaya orang. Sekalipun inya menganiaya kita, kita jangan membalas. Karena kalau kita membalas, kalau terlebih, maka kita juga menganiaya orang. Contoh gampang, ada kisah kawan saya. Orang ni tulak ke pasar bapumpung, mahadang banyu pasang bagantung di jarambah. Musim durian, nukar durian. Panas hari, burak kajang. Nang tuha ni mahadang pasang, bungka durian. Asa kapingin makan sidin, maungkung duduk di kajang di pumpung. Sakalinya datang pumpung berikutnya, tatumbur pumpung sidin, tajungkang nang tuha ni, takipai durian di tangan, sarik sidin. Kaluar sidin, "Ngapa kau tumbur pumpungku?" jar sidin. "Ah, biasalah, Pak," jarnya. "Kayu sama kayu bahantam." Ranai sidin. Masuk sidin, ambilakan din kulit durian tu, kurukutakan din ka muhanya. "Ngapa, Pak, kau kerukutkan kulit durian ka muhaku?" "Ah, biasalah, Pak," katanya. "Kulit sama kulit bahantam." Tapi kan lain kulitnya. Satu kulit muha, nah satu kulit durian. Kawan manumbur pumpung kita, cuman kayu nang lingsak. Sakali mambalas, muha kawan rakai. Itu zalim namanya. Tapi inya salah, tapi kan inya salah kada segitunya. Yang bermasalah kan cuman pumpung. Kalau kini kan mengenai jiwanya, mengenai badannya, itu hitungannya zalim. Maka kita jangan pernah menzalimi orang, jangan pernah menganiaya orang. Amalan mengambil dari hadis Nabi supaya husnul khatimah, masuk surga, dosa diampuni. Apa amalannya? Ujar Nabi, "Inna minan nas unasan yadkhulunal jannata majjanan." Sesungguhnya nanti ada kalangan umat manusia masuk surga majjanan, gratis, cuma-cuma, hadiah. Menurut hitungan amal, ini tipis harapan langsung masuk surga, dosa banyak. Tapi kenapa maka masuk surga? Sahabat bertanya, "Man hum ya Rasulullah? Siapa mereka, hai Rasulullah?" Ujar Nabi, "Man kana fi qalbihi min hubbil ulama." Apabila orang di hatinya jangan bergisir mencintai ulama. Letakkan ulama ada di hati kita. Letakkan orang soleh ada di hati kita, fa insya Allah husnul khatimah. Tapi kalau lari daripada ulama, dikhawatirkan nanti wa yakhrujuna minad dunya bighairi iman, kata Nabi. Nanti dia meninggal dunia keluar daripada iman, wal iyazubillah. Maka itu kita kaya apa haja dengan orang alim, jangan ingkar. Sekalipun menurut kita kada pas. Kadang-kadang orang alim ni ada jua nyeleneh. Dulu diceritakan ada orang alim tuha dah, ditakuni orang, orang handak bekurban. Sapi seikung, orang belapan. Nah, begitu bertanya, "Bolehkah guru jar kami bekurban sapi seikung belapan?" Jar guru, "Boleh ai. Boleh." Heboh orang. Kenapa guru beulah fatwa lain pada orang? Orang sapi seikung hagin batujuh. Heboh. Tapi imbah mendengar boleh tadi, orang tu tulak. Becerita ke lain bahwa kiai itu salah. Padahal kada salah sidin. Cuman kada habis mendengarkan. Makanya video tu dipotong-potong tu masalah halnya. Coba bagus-bagus sikit. Mun dipotong-potong nang kada baiknya, dipotong ditimbulakannya, hantamakannya kana seikung pulang. Napa pada behantam ha di YouTube. Padahal mun dari asalnya kada itu kada. Ini dipotong kada sawat habis. Rupanya kiai itu betakun pulang. Ha, ujar kiai, aku handak betakun, anakmu nang paling halui ganal kah? Halui masih guru ai, randah, halus. Nah, perlu ikam ketahui jar sidin. Itu sapi ganal tinggi, anakmu randah, otomatis kan kada kawa naik anakmu ke sapi ngintu. Mai guru jar, kayapa supaya jangan tertinggal? Aku ada usul jar guru, ikam nukar kambing seikung hagan kejajakan anakmu naik ke atas. Akhirnya bekurban, sapi seikung, kambing seikung, belapan. Siapa yang bilang kada boleh? Boleh. Jangankan belapan, orang 10 gin boleh. Asal tambah kambing tiga. 20 orang gin boleh, tambah kambing 13. Apa payahnya? Ha, jadi kita kada boleh menyalahkan, meingkar tu kada boleh. Walaupun menurut kita kada cocok. Kita ni kada cerdas pang, kada cerdas. Jangankan kita handak memahami ulama, teka-teki ja kada cerdas. Ujar guru, sesuatu nang jatuh ke bawah, kan umumnya pasti mencari ke bawah. Kunci gugur ke bawah, mencari ke bawah. Mana ada HP gugur ke bawah mencari ke atas? Dada. Tapi jar guru ada barang gugur di bawah mencari ke atas. Kita jangan menyalahakan. Kita kada cerdas. Mana ada guru ai jar barang gugur di bawah mencari ke atas, urang bebungulan ai. Awak nang bungul. Setelah diteliti, ternyata ada. Apa dia? Hari hujan, rumah bucur. Titik di bawah, mencari ke atas, di mana bucurnya rumahku gitu. Awak nang kada cerdas, madahkan urang kada cerdas. Makanya jangan ingkar. Ujar guru, aku bisi hayam. Hayam di rumahku tu jar guru 10 ikung. Kukurung ke sesepuluhnya. Yang kutanya ujar sidin, kalau lapas lima berapa? Ujar urang lima guru ai. Kada jar sidin, anam. Salah guru ni. Jangan. Jangan ingkar dengan guru. Awak kada cerdas. Setelah diteliti, bujur guru tuh. Ujar guru, dengarkan aku hulu. Aku bercerita, hayamku ada 10. Yang kutanya bukan hayam. Lapas lima berapa? Ya anam. Lapas anam, tujuh. Lapas tujuh, lapan. Betul guru. Awak yang bungul. Setiap ditabang pasti randah. Ditabang lagi randah. Tapi jar sidin ada nang ditabang tambah tinggi. Mana ada guru ai? Ada jar guru. Jangan ingkar. Guru ni kada biris lagi ni. Masa ditabang tambah tinggi di mana? Sakalinya ada. Silawar panjang. Silawar panjang tu kalau ditabang nya betinggi, tabang lagi betinggi. Silawar handap ai laluan. Awak nang bungul. Makanya kita Syaratnya jangan ingkar dengan orang alim. Letakkan orang alim di hati kita, insya Allah barakah. Saya sampai ke Kalimantan itu karena saya meletakkan ayah di hati. Kalau meletakkan ayah di hati, sampai ke anak cucunya harus di hati. Kalau ada orang bercakap sumbang dengan anak sidin, menangis hati kita. Sarik kada jua sadih nih, Rai. Kadang orang bercerita kaya ini, kaya ini, sadih kita. Di mana kita meletakkan guru di hati kita? Makanya kita meletakkan ulun sampai ke Kalimantan yang ceritanya luar biasa. Nanti saya sambung pada episode berikutnya. Saya kira cukup ini yang dapat saya sampaikan. Lebih kurang saya banyak minta maaf. Akhirul kalam, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.